Huiqlar manrlar-euq uqduq tanqnymr nar, Miqyaer-euq lafkhoer, daef saflar zir-euq lafkhoer aqcoer yadawr nga laer, heugar tafler-awr nae 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 3 lafkhoer nae heugar aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Uqduq tanqnymr maqya dav-eu ghawqmyanrni keuvlar-euq baqda mirnae, tiqkhof dzaeq-ir nga lor-e. Mirnan khof ba bala oeqsiq-ir nae naq-euq, nymr khof bala oeqsiq dzaeq-ir nae keuvni maqpan ni aqduimaf jawr nae, nymr-awr nae panlar nya-euq taef baqda mirnae, arkhof-awr nae dzaeq-ir nga. Aryamq ghawqmyanrni myanr-ir baqda mirnae, aqduimaf nuijan khawf ni aqjox nya aqyuif aqnyir deuq, ghaq baq baq mir-a laq? Ghaq byaer byaer mir-a laq? Uqduq tanqnymr maqdav ghawqmyanr byanlar baqda mirnae, ghawqmya ghaq ghawqmya jeq uqshoe dawqcar-aer bymr jir, khoer nae ba yaw-aer car nya de. Nyir sawq maeq khoer bymr-aer ma. Aqyuif aqnyir deuq yawqha nav car nya-eu ya. Aerkhawf nyir sawq bar car nya laer maqcar nya pyeuf jir nga. Ngaer jir nae lawr, aqduimaf arbof maqhaw nya mir-aer noeq noeqtaq taef mir-aer, maqcar ghawqmyanr keuv-ar nar khawf maqcar nyani par pyeuf-ir saw nga. Nar teumirnae dawqcar-eu bymr taef-aer maqngeur, aqduimaf-euq nuijan ghawqmya dzaeq jir ni ga byov-ir paq laer heulof-aer noeq ma lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf yawshuif shuif laer tiqpov par-aer ya lavdaef nga lawr, ya li sawrtav par nga. โทรศัพท์ jir ni ka nar, แบตเตอรี่ yurdov nae gha daeq-anr par nga lor-e. Maqgeuf nyani pyeuf-ir nar aqgar-awq toeqmir nae yawshuif shuif ya toeqpan par lor-e. Heulof ghae nar yawshuif shuif-aer bidaef lar gharduq. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni yawshuif shuif laer tiqpov par-aer ya turlar nga, ya beular-eu aryamq pyeuf nga lor-e. Iqnan สมาชิก deuq taef maqngeur-eu saqlaq deuq jir ni ghawqmya ghaq guiqlanq dawq maqmaeq ni naqler taq lor-e. Saqlaq beu aqyawf gar aryaer huiq-eu nar beu guiqlanq dawq maeq-eu maqnga laf. Nar aryaer huiqdui dui teu mq jir maqya mr ni arkhof laer naq-euq baqda mirnae, ghawqmya ghaq jir ni guiqlanq dawq maeq khawf maqmaeq nya pyeuf-ir paq. Heulof davlar khawf ni aqjox-aer maqsiq tov tiqjeq ghae-ir paq lor-e. Ghawqmya pov aqduimaf โรงพยาบาล yuf-ir nar-aer ma. Nawr paq taq-ir-eu maqaer, tiqjeq nav yawkanr kanr-aer nar-eu taf nar, nawr beular ngae, mawq-awr nawq-anr tiqpov taer-euq ส้มตำ bidzaq mae-a? หมูกระทะ bidzaq mae-a? Maqbidzaq lor-e. Aqjeq bidzaq nga aernar, hawqcaf yawpyaev pyaev laer tiqjeq maqdawv tav ni arlawr lawr bidzaq lor-e. Khoer sanr mirtsa tiqpov tiqpov-aer mawrdo khoer ghaq bi anrlar gharduq, khoer sanr mirtsa arlawr lawr-aer ghaq bi of khof lar-awr nae maqngeur nar, yawnaeq saqpir tav-eu khoerlof-aer khoer arlawr lawr maqngeur nar, maqdzaq nya nga lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf yawshuif shuif laer paqtaf-anr nae beular-euq aryamq pyeuf-awr nae jawrluf dur mirnae, aqduimaf daef saflar zir pawdzer tafler-awr nae aqcoer dawr-eu garkawv-anr bae, tiqkawv lof aqcoer dawr ma lor-e. Iqnan nar-aer ma, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 3 lafkhoer heulof boftaq mae lor. Khoermirnae, yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awq. Jaqmyawf myawf-eu maqaer, awq-a tanqkhof lof-aer yawmuiq janrgeuf-eu maqaer, aqcawq-anr myavnav-eu maqaer, aqcawq-anr jabu jadoer-eu maqaer, taqpar mr. Zaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer, aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar aqcoer maeq-awq. Aqcoer khoerdawr-eu baqdanae, nawmaf saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq za taef-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer arnavni ghawqshaq gaqnya-eu garkawv, nawmaf siqduq mawrduq ghaq-euq mae. Khoergar yaqnyir deuq, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher, nawr noeq-eu, aqduimaf noeq-eu, aqduimaf uqduq tanqnymr heu nar, huiqlar manrlar-euq uqduq tanqnymr pyeuf mir-a laf yaqnyir deuq? Yawqha yawqha sharnoeq-awq de lor-e. Aqduimaf uqduq tanqnymr huiqlar manrlar-euq uqduq tanqnymr pyeuf mir-a laf? Nawr yawjeq majeq ja nae uqduq tanqnymr-eu gar คะแนน bifnaeq lawnmr-aq, 100 เปอร์เซ็นต์ jav gar armyav คะแนน bifnaeq le. Aqcawq-anr bae taqngaeq caw le lawr. Nawr aqduimaf uqduq tanqnymr huiqlar manrlar-euq pawdzer sharnoeq ngae, armyav เปอร์เซ็นต์ huiqlar nya laer, 100 เปอร์เซ็นต์ jav gar armyav เปอร์เซ็นต์ huiqlar nya laer nawr sharnoeq haw de. Ngar aqsur aer nar aqsur aer khof de, aqcawq aer nga laer taq-aer caw. Armyav ma, armyav เปอร์เซ็นต์ byan-a? 60. Or, cavleuq la, cavleuq la, huiqlar manrlar taqmya le. Yawmuiq ardov ya. Arsiq, ardov sawr. Yawqjawr nav jawr deuq nar ma, ardov sawr. Armyav เปอร์เซ็นต์ nya? 97 เปอร์เซ็นต์. Aqbudawq ma. 100 เปอร์เซ็นต์. Or, 100 เปอร์เซ็นต์. Aqpav ma. Jawr mae. Aqpav ma. Armyav เปอร์เซ็นต์? 70, 70. Ardov tar. 30 ngar maqle keuv nya siq laer. Ngaq lof noeq-eu ardov tav tiq ghaq jawr mya siq. Nawmaf yawr mar muiq nya nuijan yawr-anr nya lawr. Nawmaf ghawqmya เปอร์เซ็นต์ byan mya le. Aerkhawf ni heu nar, aqduimaf aqjox ghae nae ya haw nga aernar, aqduimaf uqduq tanqnymr par bloq-a lawr. Aqjox ghae nga laer aqduimaf ya sharnoeq nga. Aqjeq baqda mirnae nawr kanae teumya mya-aer bifnaeq le laer lawr. Hawlef ngae tiqjawr aqduimaf sharnoeq-awr saer. Aqduimaf uqduq tanqnymr guiqlanq shar paw ghaqkhav nga laf? Heu maqkhav nar nawr เปอร์เซ็นต์ maqbyan nya nga lor-eq. Nawr เปอร์เซ็นต์ byan-aer mawf nar aqgeu jeq baqda mirnae laer jav nga. Ngaq-anr hawsher, ngar nargawr anr tsawrhaq lof dur nga laf nawmaf haw ngae. Maqdur maqnga. Ngar ghaq anr ma laer noeq nae haiq ความดัน war nar 150 gor-a lof. Haiq ไขมัน tawf nar ไขมัน anr-a taq. Nar kar-awr par tawf nar kar-awr par nar taq. Nar teumirnae ngar 100 เปอร์เซ็นต์ byan ma-aer nga laer-aq ya cawq tser haw nga. Nawq-euq lafkhoer khoer maqngeur-eu taf nar nawr byan ma-aer nae-aq maqbyan-eu baqda mirnae lawr. Nar teumirnae uqshoe nawmaf kanae yawmyaq-aer bifnaeq yawmuiq mya. Yawmuiq mya, heulof bi huiqlar mawf mya ngaq jir ni. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf cawq tser lar nar tiq aqduimaf guiqlanq shar paw ghaqkhav nga laf? Jarlif narhaq-eu jarlif gui-eu paw ghaqkhav nga laf? Miqyaer nae mr-awq shar-awq laer aer gar aqduimaf mrcaw nga laf? Aqduimaf tserbymr tiqbymr damq-eu paw laejae nga laf? Maqngeur nar Miqyaer gharduq gar mr-eu khoer nuima saqdaef saqnar ur nga laf? Heupaw ya sharnoeq-a nymrpav. Armyav kanae bif paq-aer nya nymrpav armyav ma. Nymrpav kanae ga-ir mya lor-eq aqduimaf cawqluir lar nae le-anr dzeur-eu taf nar. Miqyaer gar mr-eu khoerjeq yajanr nga jer nar, le mawf-eu nuima-anr mya laf? Damq jeq jav nga jer nar, nawr damq mawf mya. Nar aqduimaf uqduq tanqnymr bae hawlef nar uqduq tanqnymr paw nmr yawmuiq nga lor-eq uqduq tanqnymr tsov paw maqaer aqduimaf heu nar, teu nar tsovlanq jeq maqpar jav nga lawr aqduimaf heumyavni jawr nae beu ok nga nyiq sawr paeq par lanqlar nya nga siq cuiv ghawqmyavni aer ma teumirnae heu paw dzerdzaq ok nga. Aerkhawf ni aryaer huiq-eu khoer nar, uqduq tanqnymr muiq-eu khoer aryaer huiq navmaqtser jawr-eu deuq aryaer huiqdzaeq nga mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nae daef-eu deuq mr-eu shar-eu deuq khoer aryaer huiqdzaeq nga lawr. Iqnan uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu deuq heu maqjawr nar aqjeq tsovtaq khawf gardanr coeq mae-a? Gardanr maqcoeq-a lor-eq. Heu-aq tsawrhaq lafkhoer jawr-eu deuq khoer aryaer yaw-aer ma-aer huiq-eu baqda mirnae. Teumirnae uqduq tanqnymr lafnyir paw tsov huiqlar manrlar taef maqngeur aqduimaf nuima lafkhoer aqduimaf nuijan paw dzer tafler-awr nae huiqlar manrlar paq ghae-eu heu nar aryaer yaw-aer ma-aer huiq-awr nae aqduimaf jir ni ya laejae-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Iqnan uqduq tanqnymr nar mirtsaq khoertav nar ghawqmyani jav mae. Arpar nae, armuir nae, arsaer nae keuvni arlam khawf ni jav paq lor-eq. Uqduq tanqnymr tsovtaq. Iqnan aqduimaf Aqkaqyaq khoertav khawf ni uqduq tanqnymr yawmyaq mae laf? Yawmyaq mae lor-eq. Danrtav le nar, Aqkaqyaq jawrgar le nar, aqgar khawf uqduq tanqnymr taef-aer jav mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq uqduq tanqnymr jav nga laer-aq, huiqlar manrlar uqduq tanqnymr teu armyavni jav lawr maqsiq lor-eq. Huiqlar manrlar taq uqduq tanqnymr yawqhar yawqha hawsav nya-eu uqduq tanqnymr aqcawq-anr maqghoe ni, yawqhar yawqha bosav nya-eu, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu uqduq tanqnymr armyavni jav lawr maqsiq. Aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya-eu uqduq tanqnymr armyavni jav lawr maqsiq. Uqduq tanqnymr nar ghawqmya jeq jav nga. Ghaq byaev byaev-eu yawqhar yawqha maqcawba nya. Hawr nae yawqhar yawqha cawba nya taef-aer daef nya. Hawr nae huiqlar manrlar-euq deuq nar aqcawq-anr khawf ni guiqlanq pyeuf nya ni cawba nya uqduq tanqnymr laer tiqtiv tiqtiv-aer aqduimaf อนุบาล dzaw, ป.1 dzaw, มัธยม davler, มหาลัย davler lof-aer artiv baw nga aqyuif aqnyir deuq. Uqduq tanqnymr laer har nymr-eu khoer tiqkawv lof-aer nuir taq nae jawr maqngeur nga. Teumirnae iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr aqgeu tiv-aer nuir nmr nga. Aqjox janr nae bihuiq bimanrlar paq nga laer khoer aqduimaf ya laejae-awr yawqjawr navluf aqyawf tiqgar taef nuir taq-awr nae maqya jawr nga. Ledav-eu huiqlar manrlar-eu uqduq tanqnymr yabi pyeuf nga. Aqmeq ma. Tiqkawv lof ya le nga lor-eq. Saqlaq tiq ghaq taef le nar maqgeuf nya. Ardov tar tiq ghaq taef le khawf maqgeuf nya. Yawqha navluf tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq daeqtov daeqtov le dav maqngeur nar, tiq ghaq taef bi le nar ghaq baq baq mir khoerghaq jir ga khof le mae. อนุบาล lawr, aqyawf taef maqbaeq ler mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof laejae-awr nae yabi le dav nga. Iqnan Kalizaq ghawqmya gar, uqduq tanqnymr ghawqmya gar ghaq baq baq-eu nyoeq khoer ni shirler-eu uqduq tanqnymr ghawqmyani jav nga. Ghaq byaev byaev luf-eu ghaq maqanr-eu yawqhar yawqha maqcawba nya-eu uqduq tanqnymr ghawqmyani jav nga. Nymq-mr-aq โควิด javlar-euq baqda mirnae saqlaq-anr cawba pyur khawf maqjav ni ghawqmya gar pyeuf-ir nga. Lor-eq, โรงเรียน-anr bae cawba khawf maqjav ni pyeuf-ir sanq-a. Heulof ghaelar ngaejawr, iqnan Kalizaq deuq ghaq maqanr ni yawqha-euq uqduq tanqnymr yawqha maqlaejae nya taf nar, khoernar, ya ยอมแพ้ mae lor maqpar le nya mae. Shirler-eu mae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof maqghae paq-aer aqduimaf ya laejae davlef-awr aqduimaf uqduq tanqnymr bihuiq bimanr lar gharduq, iqnan aqduimaf aqjox yajan nga aqyuif aqnyir deuq. Uqshoe Jarlif gui dzeur gaq-anr ardanqbae gar aqjox-aer nga aernar, muir-eu jeq yawqjeq navluf lawr, haiq-eu jeq laer nga lawr. Khoermirnae haiq-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awq jeq. Taiq paw nar aqjox boftaq nga aernar, เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงละความชั่วทั้งปวง Maqmuiq-eu jeq, iqbax aqduimaf janrluf-eu jeq heu dawqtawvluf byaerdzae-awq laer aer nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq ghaq-anr bae siqnya dzeur-euq mirnae, iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu heu iqbax lafkhoer maqya daefni, dawqtawvluf byaerdzae jir-awr nae yawdaef yadaef. Iqnan aqduimaf yawmuiq tsawrhaq pyeuf mawf-eu taf nar, aqjox yaghae nga aqyuif aqnyir deuq. Nawr yawmuiq-euq tsawrhaq geufmawf-eu taf nar, yawmuiq jeq mr mawf nar yawdoer jeq maqya mr nga lor-e. Nawr yawmuiq jeq maqmr-a ngir, aerkhawf ni nawr yawdoer jeq maqmr ni naq-eu taf nar, nawr khoertaf nar ardanqbae-awr nae yawmuiq tsawrhaq pyeuflar mae. Laer, nawr yawmuiq tsawrhaq pyeuf mawf-eu taf nar, nawr yawmuiq jeq maqmr ler khawf-a ngir, yawdoer jeq maqmr ni naq tawq. Nawq nae dzeurlar ngae mr-eu jeq maqmuiq-eu jeq khoer nawr naq-eu taf nar, nawr ardanqbae-awr nae yawmuiq jeq khoer arlawr lawr-aer mrnya lar nya mae lor-e. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher, aqduimaf maqmuiq-eu jeq mrluf-eu jeq khoer aqgeujeq jav nya. Nawq-euq maqmuiq-eu jeq khoer aqgeujeq nya aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf mrluf-eu sharluf-eu maqmuiq-eu jeq khoer aqgeujeq nya. Ghawqmya pov aqduimaf nar, aqcawq-anr taer haw-a jeq lor-e. Aqcawq-anr taer haw-awr nae, aqcawq-euq maqmuiq-eu jeq taer mawrlar jeq. Aerkhawf ni yawqha-euq maqmuiq-eu jeq nar jeq-a, maqmawr lar. Teumirnae aqduimaf uqsawq paw tur-aer nar arbar hawteuv-eu bae juq ya haw nga. Ngar nar aqgeu deuq-ir khawf ni arbar yawhuiq laer janr taq mawf nya lor-e. Lawq maqlawq nga laer taer haw-eu taer maqngeur-eu, aqjox-aer nga laer nymr yawtsur tsur lar nga laq, yawjeq dzae-ir nga laq, ngaq maeq pyawq nyoeq heu ni ghae nga laq laer tov-aq sawf-eu gharduq, ngar irkanr jawr maqaer, heugar maqaer, kaqcawq yawhuiq-aer janr taq-awr nae, yawqnan navluf lor-e, kaqcawq-eu bae haw ma ngar jir ni. Nar heu-aq lafnyir paw taer haw maqngeur-eu aryaer huiq-eu khoer-aq, aqduimaf-euq mawrdo, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur bae, aqduimaf hawkeuv nya lawnmr-anr dzaeq arnavni meuq nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqha yawqha sharnoeq haw, ngar aqjox ghae nya, aqgeu pawdzer ardzaeq dzeur nya, aqgeu pawdzer maqle keuv nya, aqgeu pawdzer maqmr byan nya. Iqnan aqduimaf yawqnan navluf heulof-aer sharnoeq lawnmr-aq, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv, aqduimaf-euq daefzir tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar paq laer noeq mya lor-e. Tiqghaq lawr nar nar daefzir ardzaeq taeq dzeur-awr nae, yawqha-anr haw-eu aryamq maqjav ni, arlawr coeq-anr teu lor-e, yawqha-anr haw aryamq maqjav ni, yasaq-ar coeq-eu, oerpaw paw coeq-eu, khoerjeq heujeq taeq-eu, yawqha-anr bae haw-eu, tov-aq sawf-eu aryamq maqjav ni heulof daef. Teumirnae yawmuiq muiq-aer daefnya paq-aer ghae-eu, maqlaeq-ir paq-aer ghae-eu jeq khawf ni laeq-ir jeq khoergar nae dovlar nga. Yawqha-anr yawqha maqsharnoeq ni, yawqha-anr yawqha maqhaw baqda mirnae. Tser lafkhoer boftaq-ar sanr-aer, aqcawq myavnuiv-anr myavpawf, uicuiv cuiv taef-aer khawf hawmawr nya nga jer, nawq myavnuiv-anr myavpawf-anr nga laer, ngar yurdov naeq nya laer lor-e. Aerkhawf ni yawqha myavnuiv-anr mawr dmqma, dmqma coeqler taq-eu maqhaw mawr nya nga jer lor-e. Aqcawq myavnuiv par haw-ir nga siq, myavpawf yurdov-ir laer, yawqha myavnuiv-anr dmqma baf coeq taq khoer maqhaw mawr nya ni. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqha navluf heulof-aer sharsawr nae ngaq-euq maqmuiq-eu jeq aqgeujeq nya, ngaq-euq iqbax aqgeujeq nya, ngaq-anr bae gheu taeq taq-eu jeq aqgeujeq nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq paq sharnoeq-awr nae sharsawr-ir-awq. Aqduimaf heu sharnoeq dov nya-awr nae maqmuiq nya laer noeq-awr ngar maqpar mr ma laer noeq nya lawnmr-aq, nawr-aq huiqlar manrlar mae. Nyiq tsaev, aqdir mar mar ni nuinoeq sarlar, aqdui ha-euq nuijan huiqlar manrlar nya tsawrhaq pyeuf nya mae lor-e. Teumirnae yawqjawr navluf, arbar hawteuv-eu yawqha myavpyawq-anr bae taer haw taef-aer maqngeur-eu, yawqha nuima, yawqha nuinoeq-anr keuvni tsawrtser tsawrtser yawdaef bidaef mawf mae aqyuif aqnyir deuq, saqtiq bijav mawf nya lor-e. Nawr dawq ardzaeq ngaeq dzeur nya laer noeq nar, dawq uicuiv maqngaeq ni ya nav nga. Maqngeur nar nawr jirbaq dawr-eu ardzaeq dawr dzeur nya-aer noeq nar khawf, uicuiv maqdawr ni ya nav. Nawr yarkhawq ardzaeq dawr dzeur nya-aer noeq nar khawf maqdawr ni ya nav. Nawr paiqdaq ardzaeq daq dzeur nya-aer noeq nar khawf maqdaq ya nav. Nawr khof-ir ardzaeq zeur dzeur nya, maqkawv tiq ardzaeq zeur dzeur nya, maqzeur ni ya nav. Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar tsawrhaq pyeuf mawf nar, aqduimaf-euq pawdzer sharnoeq-awr nae yawqpaq-aer daef laer aqyuif aqnyir deuq lof-aer ghaq bifnaeq mawf mae lor-e. Aqcawq-anr bae myav taq nar, aqcawq yawmuiq jeq mr-eu khawf maqya ler-a lor-e tiq ghaq lawr nar. Ngaeq-aer par mr muiq nar khawf ngaeq-aer par daeq doer tsawrhaq par jawr-a siq. Yawdoer mr nar jeq taqpar ngaeqkeuv lor-e. Yawmuiq mr-awq daeq laer noeqtsov taq yawdoer mr nar jeq arnavni lof taq nae jawr nga. Teumirnae iqnan aqduimaf heulof-aer nuima taq-anr aqyuif aqnyir deuq lor-e. Maqmuiq-eu jeq mr-eu deuq-anr ghaq aqjox janr nae bif-awr nae yawmuiq jeq bimr nya paq nga laer noeq-awq. Yawmuiq jeq mr deuq jir ni yawmuiq nga laer aqyawf-anr bae jaceuq naeq. Aqkaqyaq nar-aq, nirsaq-ir tiqjeq jav nar lor-eq. Yawmuiq jeq mr gar, or, jawrnya ngar le-or laer maqaer dov peuq-a jeq aqma aqda teu lawr. Nymr-euq yaqguq deuq nmr aerdov nya nga lawr. Khoernae tsawrkhav teu-aq nawmaf-anr ngaeqhaw naeq mae laf. Nawr darkawq pyaf muiq nae ghofle nar, or, pyaf muiq laer ngar le-or nawr-aq, soqyawr nga laer aer haw mae laf. Maqaer haw lor-eq. Tov ngar pyaf nya nga, ngar nawmaf lof-aer nae-aq, nawr tiqkawq ngar pyaf dov ngar ngaq kawq pyaf dov dzeur-eu beu par daeq-a siq lor-eq. Aqjeq ga laer. Ngeur mae-aq, khoernae tsawrhaq nar tov ghae-a. Nawr yawmuiq mr gar yawmuiq nga laer maqjaceuq-a. Aqyawf navmaqtser nya nga-aer par noeq taef. Yawdoer mr-anr jeq taemtir daeq daef mae la lor-eq. Arnav nav laf siq nga laer, maeq aqcawq-anr haw maqsiq nga myav tsov laer. Iqnan aqduimaf heulof ghae-eu nuinoeq khoer anr taq-euq mirnae, yawawf awf-aer shawrlar khoer maqawf nga. Aerkhawf Miqyaer lafkhoer aqduimaf siqnya lar-eu baqda mirnae aqduimaf ya jaceuq naeq nga. Ngaqbur ngaqli deuq-anr yawqnan nav jaceuq naeq ma lor-eq. Emlar khawf jaceuq naeq ma. Sanqbof dzawrler-awr nae maqngoer ni ghofle, dzawnya nar khawf yawnya ngar bor laer, yawmuiq nga laer heulof jaceuq naeq ma. Iqnan aqduimaf jir ni khoernae nuinoeq heulof-aer maqymq ni, aqduimaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq muiq-aer maeqnaeq-a. Yawmuiq jeq mr nar jaceuq naeq-awq, lafsawq bifnaeq-awq. Iqnan aqduimaf zaqdeuq jir ni heulof yabi ghae naeq nga lor-eq. Maqmuiq-eu jeq mr nar ghaq bifnaeq-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu heulof ghae nuima khoer aqduimaf heulof-aer yabi anr nga. Heulof maqghae-euq taf nar, aqduimaf Kalizaq deuq yawhaiq jeq taef mr, nuima tiqjeq noeq, haqmae tiqjeq ngaeq, myavnav-eu tiq ghaq tirghaq ngaeq dav nyiq cae dzaq jeq taef jav taf nar, iqnan aqjox ghae nae aqduimaf Kalizaq deuq huiqlar manrlar nya. Aqjeq nae ardanq ya bae nga aernar, yawsanr jir nae ardanq ya bae nga. Iqnan aqduimaf-euq uqduq tanqnymr heu nar, yawsanr jir heu aryaer yaw-aer mar-aer huiq nga lor-eq. Yawsanr jir teu aryaer aqgeu aqgeu deuq-anr huiq nga aernar, โรงเรียน maqaer, uqduq tanqnymr maqaer, สังคม aqcawq nae daef taf-eu pawdzer maqaer, heu nar aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae aqduimaf-euq yawsanr jir yawmuiq muiq-aer daef-awr nae mirtsaq arlawr lawr-aer, โรงเรียน maqaer, uqduq tanqnymr maqaer, สังคม maqaer, heu baqdanae muiqlar nya nga. Yawsanr jir yiflar-eu huiqlar manrlar-eu taf nar, yawqjeq navluf arlawr lawr-aer huiqlar manrlar nya nga. Nawr heugar tiqkawv lof huiqlar nae taef huiqlar manrlar ma laer yawsanr jir-eu pyav sar ghae-aer khoer maqpyeuf ler nya lor-eq. Maqpyeuf ler nya. Yawsanr jir nae maqyif-eu baqda mirnae. Teumirnae khoer aryaer yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf-a. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae-awr yawsanr jir lafkhoer aqgeu jeq nga, yawqjawr nar aqduimaf-anr bae bi cae dzaq-eu jeq aqgeu jeq nya. Nawr khoer hmq arlawr lawr-aer yurdov lor-eq. Nawr paeq yawsanr jir-anr maeqmyaq aqgeu jeq garkawv cae maqngaeq dov laf-a lor-eq. Nawr yawqha nuima yawqha noeq nar-aq, nymr par ngaeq dov-a nar gar par cae-a jeq lor. Yawqha nuima yawqha sharnoeq taq. Nawr paeq yawsanr jir lafkhoer myaqmyaq ja dzaq-eu jeq khoer aqgeu jeq nya laer. Nawr of-ir-awr nae, nawr yawqjawr nav ja dzaq-anr khoer hmq aqjox janr nae bi awv le nya, bi cuiv-ir nya, gheudov nya, bi dzae nya paq nga laer nawr hmq sharnoeq-eu lor-eq. Nawq paeq kanr bae hocaf tiq mawr shir buf taq-eu taf nar, nawr nuima sar mae-a. Hocaf bishir buf-awr ma irkanr bae nawmaf. Khoernae ba maqgar siq lawr, pedan mur maqtsanq-eu mirnae. Nymr-aq pedan tsanq nar dzaeq, aer baef laf gar dur maqbaef laf gar dur-aer armyan-aer nae mirtsaq buf dov le maqsiq-eu lor-eq. Nar khoer yurlaf-aer laer le nae aqyawf-anr par suvdaev aer nae mirtsaq ya yurlaf-aer mae nar. Yurlaf-aer nae bidzae-awr nae lavshawr nae khoer sanr mirtsaq maqngeur nar, nymr khoer maqof khof lar nya aqyawf tiqkawv lof-aer lor-eq. Yawsaw maqof saw lar nya yawbuf baef laf-eu baqda mirnae. Teumirnae heulof durni, hocaf shir buf taq khoer-aq aqduimaf narmaer banq-anr coeq taef siq. Aerkhawf aqduimaf nae daefcawv taq-euq maqmuiq-eu jeq mr taq khoer-aq aqduimaf uqduq coeq nga. Aqduimaf-euq nuima-anr coeq-eu, aqdui ha saflar coeq nga. Teumirnae aqdui ha yawsanr jir lafkhoer maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq nya. Yawqjawr nar nawr cae dzaq-eu jeq khoer aqgeu jeq le. Nawr siqnya mae. Nawq-eu miqyaq siqnya mae, nawq-eu aqdzer ya siqnya mae, nawq-eu yaq siqnya mae. Garkawv khoer hmq-aq nawq-eu gharduq-aq yawkan taef lor-eq. Nawq-eu gharduq-aq yawshaq taef. Khoer hmq sharnoeq-awr nae khoer hmq yurdov-ir-a. Khoer hmq bidzae-ir-awr, khoer hmq byaerdzae-awr, khoerlof ghae taf nar aqdui ha-euq daef saflar zir tiqnan sar tiqnan huiqlar nya mae lor-eq. Iqnan aqduimaf bihuiq bimanr lar gharduq ardanq bae-eu jeq nar maqmuiq-eu jeq byaerdzae-awr nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq lafkhoer saflar dzar aqcoer khoer aqduimaf yadawr nga lor-eq. Khoerlof-aer durni, aqduimaf zaq-eu zaqnanq daefle-euq lof-aer, aqcoer khoer dawr-awq jeq, aqcoer khoer maeq-awq jeq. Aqcoer khoer baqdanae aqduimaf-euq daef saflar zir bihuiq bilanr manrlar nae kakhof-eu jeq za taef-a jeq lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae aqduimaf dzaqhaw dzeur-euq baqda mirnae laer heulof-aer boftaq nga lor-eq. Nymr yaq gui-aq maqkaq, aqcoer dawrluf-eu taf nar, khoer-aq yaq baqda mirnae mae lor-eq. Aqcoer dawrluf-eu tsawrhaq deuq nar, yaq baqda mirnae mae lor-eq. maqhuiqlar-euq baqda mirnae, dzar yawghanr maqdzaq nyalar-euq baqda mirnae, yawqhar yawqha maqcawba nya-eu baqda mirnae pyeuf mae lawr. Huiqlar-eu taf nar, yawqhar yawqha cawba nya taf nar, aqduimaf khoer aqcoer bidawr khoer maqpar loq mae. Aqyawf arlawr lawr huiqlar-awr nae, yawqha yawqha dzaq nyalar, yawqha yawqha uqnyoer janr nyalar, yawsanr jir bawlar, tsawrkhav khavlar mae tiqnan. Khoernar aqduimaf aqma aqda-euq noeqtmq duq pyeuf-eu ma lor-eq. Zaq heudeuq aqjox janr nae cuq huiq paq nga laer. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Kalizaq geuf 20 30 khof byanlar khawf ni, yawqjawr navluf aqcoer tae dawrdawr-aer jawr nar, nawq-anr yawkuir mae-a? Yawkuir mae-a? Maqkuir-a lor-eq. Aqnmrbav deuq-anr bae aqjeq-aer maeq-a kur, kawv eur-ir kawv kaiq kawv kaiq nae lar-aer gurgur maeq. Iqnan nawr huiqlar gar nawq-anr jir kawv eur-ir kawv kaiq gurgur maeq-a, nawr jawr mawf mya? Yaqdeuq nar laqkhaq caer saef mae lor-eq, kawv eur-ir kawv kaiq khawf. Aqduimaf-anr jir ni huiqlar-awq, yawqnan kawv eur-ir kawv kaiq tae maeq-a nar, aqduimaf jir bi-aer maqnga. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni huiqlar manrlar artiv khoer yabi jav nga. Huiqlar manrlar artiv-anr bae ya laejae nga. Aqmeq ma. Yawqjawr navluf yaq tae maqngeur, yawqjawr navluf aqcoer tae dawrdawr jawr maqngeur. Nawr yaq siq khof byanlar-awq ni aqcoer sardawr sardawr jawr mawr-awq. Nawr-aq ghawqshaq, nawr-aq maeqbir dovle paq le lor-eq, nawr yaq gharduq. Heulof maqya durni, iqnan Miqyaer khawf aqduimaf-anr haw-awr jawr nga. Aqmyan huiqlar-eu siq nga laer. Huiqlar deuq nar khawf laqkhaq caer nga lor-eq. Aerkhawf tiqjawr maqhuiqlar nya deuq nar, Miqyaer khawf ni nuima cawv taef lawr. Aqduimaf arbawr ka ngae, kaffae ka, lawrbawq ka, ardu ka, caer ka ngae jir ni, aqduimaf khawf kapanq taf nar, tiqnan huiqlar taef-a, tiqnan arsiq siqle taef-a, tiqnan caer nmr nmr le taef-a laer aqduimaf jir ni noeq-awr, tiqnan yasov dzaq taef-a laer aqduimaf jir ni noeq taef-a lor-eq, noeqtmq taef-a. Aqduimaf jeqzaq cu-euq taf nar jir ni, tiqkawv lof durni jeqzaq heu huiqlar-awr nae ya anqdzaq taef-a, aqcoer yadawr taef-a, jirjeuq za taef-a laer aqduimaf jir ni heulof-aer noeq maqnga laf lor-eq. Aqduimaf jeqzaq cu ngae. Heulof durni aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Kalizaq khawf ni tiqkawv lof dur mae. Uqduq tanqnymr khawf ni ardanq bae-eu baw, huiqlar-eu baw, aqcawq-anr bae cawba-ir nya artiv khawf ni baw taef lor-eq. Tser lafkhoer boftaq sanr-aer siqyoeq teu, tiqnui teu maqga panq-ir khoer nar yawtir tir ghae taef-a jeq. Ga panq-ir dzeur-eu taf nar, aqyawf arjir jir dov arbawr bawrlar kawqpyaq kawqlaf tsoflar-awr nae, arjir khawf ni banq banq le banq le-aer, arsiq dzaqle dzaqle-aer jawr nya taef-a laer tser lafkhoer heulof boftaq-a nyir deuq lor-eq. Heulof durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni yawqjawr navluf siqyoeq khoer nui taef-aer maqka panq ni jawr-eu tsawrhaq taq pyeuf. Ka panq-anr nae arjir-eu tirtir taef jirlar taq, uqduq tanqnymr taq bipyeuf, huiqlar manrlar kawqpyaq pyaq le-awr nae, aqcawq-eu gharduq khawf ni guiqlanq pyeufnya-eu uqduq tanqnymr pyeufnya ni heulof bi laejae mawf mya lor-eq. Iqnan aqcawq khawf aqduimaf-anr bae cawba lar nya heu aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfmaf jir kawqpyaq kawqlaf laf le-awr nae, aqyawfmaf ghaq anrlar-eu baqda mirnae cawba lar nya pyeuf-a lor. Iqnan aqduimaf yawqha-anr yawqha cawba luf nga. Tiqnan aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeufnya taef-a laer ngar noeqtmq ma lor-eq. Iqnan aqduimaf Kalizaq huiqlar manrlar nae, pyur damq pawdzer maqaer yawqjeq nav-eu myaqlar-eu taf nar, nyiq sawr paeq aqduimaf tiqkawv lof-aer lar-eu meuq paw, tiqkawv lof-aer ma meuq paw, aqcawq shaq-eu deuq maqngeur nar Miqyaer guiqlanq dawqma gaq keuvni jawrgar keuvni aqduimaf khawf cawba-ir nya. Aqcawq uqduq tanqnymr maqtsov ni shaqshaq-eu jawrgar aqduimaf khawf tiq cawba-ir nya taef-a laer noeqtmq ma lor-eq. Aqmeq ma lor. Maqngeur nar heulof taef jawr ma. Aqduimaf sharnoeq haw lor-eq. Aqduimaf cawba mawf, aqduimaf huiqlar manrlar mawf-eu taf nar, aqduimaf jir ni ya laejae dav mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer mawf mya lor-eq. Or, saqlaq ja beu ghaqdoer yawdoer-aer nya laer mr pyeuf nya mae laer noeq nga lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq, nawr khoer tiv keuvler nar ghaqdoer tiqpawf maqdoer la? Nawr khoer mq-anr bae mrnya ler aryamq-anr keuvler nar ghaqdoer maqdoer la? Nawr aqnmrbav teugar mae, bawqlawr kunhaq-anr yawshaq shaq-aer cawq kanirsaq bijanr nar aqyawfmaf gharduq yawshaq mae lor. Yawshaq mae, aqyawfmaf maqdzaw haw mae. Aerkhawf ni khoer tiv lekeuv-eu taf nar aqyawfmaf gharduq-aq taqmaqdav taef-a lor-eq, yawawq mae. Iqnan aqduimaf lafkhoer khawf ni huiqlar tiv tiqkawv mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan yawshaq lof dur-a. Aerkhawf ni nawr aqduimaf khoer tiv-anr bae lekeuv-eu taf nar, ovshaw nya-eu taf nar, yawawq jeq pyeuf mae. Aqmeq. Yawawq mae lor-eq maqsaq. Nymr ngae ghaqdoer doer-a gar dur nya, lekeuv nar maqsaq. Le-eu khoer ghaqdoer doer la, lekeuv nar ghaqdoer danlar taef lor-eq. Miqyaer-euq lafkhoer dzar teu nar aqgeujeq nga aertaq nar, Jarlif pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Iqnan aqduimaf aqgeujeq yadzaq nga aertaq nar, Jarlif. Heu-aq, iqnan aqduimaf Kalizaq geuf taq-euq yawqghaq nar-eu dawqpaeq pyeuf mae lor-eq. Khoernae ba aqduimaf tiqjeq nav nuijan yawoer nar dawqpaeq maqjav ni, boftaq-euq maqjav ni, nuinoeq-aer nae sharnoeq-awr nae maeqtsaf lef gar ghoeghoe-aer tov-aer oekaq taef lor-eq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Kalizaq nar, Jarlif lafkhoer Miqyaer nae boftaq-euq, Sanqpaq Yeqsur nae daeftaq-euq, ghaqkhaer deuq nae boftaq-euq garkawv-anr bae, aqduimaf heugar ghoe-awr tafler-awr nae, aqduimaf yawdaef yadaef mae lor-eq. Jarlif ya narhaq-eu, Jarlif-anr bae yamr caw-eu lawr, yawqha nuinoeq maqngeur-eu, yawqha nae ghovshaw-euq jeq-aer maqngeur-eu. Aerkhawf ni Miqyaer nae aqduimaf-anr bae yawdaef bidaef lof-aer iqnan aqduimaf yajan nga lor-e. Tiqghaq nav Kalizaq geuf taq gar nae zanrsanrkhof tiqjeq-awr nav tiqjeq maqngeur-a laer mrmr-aer daef-eu tsawrhaq khawf jawr-a siq. Iqbax tiqjeq-awr nav mrluf-eu khawf jawr-a siq. Maqmuiq-a laer siqnya khawf, nawr heulof daef-eu taf nar, ghawqcawv cawv-aer aryamq smq noeq-a aqnyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf heulof maqya ghaeni, Miqyaer-euq Jarlif-anr bae ghoe-awr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq-awr nae aqduimaf yawdaef daef shawq beu laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer kurcawq ma. Iqnan aqduimaf uqduq tiq nymr huiqlar gar mawrmawf mya laq aqyuif aqnyir deuq? Aqsaq saq-aer ma de. Iqnan aqduimaf uqduq tiq nymr huiqlar gar mawrmawf mya laq? Mawrmawf mya. Ngaq-anr jirni yaw-aer mar-aer mawrmawf nya. Aqduimaf Kalizaq huiqlar gar yaw-aer mar-aer mawrmawf nya. Aqduimaf-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq huiqlar gar yaw-aer mar-aer mawrmawf nya lor-e. Aqduimaf huiqlar manrlar-eu taf nar, aqcawq gharduq bi dzawgeuf-eu jeq dovlar-awr nae, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf nyani, aqduimaf yawdaef daef nya mae aqyuif aqnyir deuq. Aryamq tsaqlar nga laq aqyuif aqnyir deuq? Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae-awr nae mr beu laer aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf mya. Maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav. Miqyaer aqduimaf nae jawr, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqghae taf nar, yawqjeq navluf pyeufler nya mae lor-e. Iqnan tser lafkhoer aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq arsanq, maqmuiq-eu jeq byaerdzae-awr nae, daef-eu saflar zir-eu dzar aqcoer shawr-eu muiq-eu shawr-eu heu dzaq-awr nae, aqduimaf huiqlar beu. Yawqnan navluf aqduimaf aqcoer taer dawrdawr maqjawr, tiqnan huiqlar-awr nae, ghaqkhav lar-awr nae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya taef laer ngar lof-aer noeqtmq ma lor-e. Yawqha navluf Miqyaer bosav lar tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a nawr ngamaf nae jawr sheuqghae bosav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiq ma. Dzeurlar-euq heu tiqkhof dzaeqni ngamaf uqduq tanqnymr maqya larni jawrluf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawf, saqlaq deuq khawfni ghaq baq-eu ghaq byaev-eu jeq hawqniq hawqmyani yatanq puq-eu baq. Aerkhawfni iqnan guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngamaf dzar-ir tiqpov nawq maeqshi lar-awr nae, ngamaf nawq-anr car-awr nae ya jaceuq-eu, sarkir kamq-anr nae nawq-eu guiqlanq-anr ya jaceuq-eu, guiqlanq dawq narhaq-awr nae ngamaf ghaq ya yurgeuf-eu yawqjeq nav khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Tser lafkhoer ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq arsanq-aer, ngamaf huiqlar manrlar-euq Kalizaq pyeufmawf-eu taf nar, yawqjawr navluf zaqner aqnanq lof-aer maqjawr mawf-eu taf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, ngamaf maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf ya byaerdzae yaf jir myavnav-eu jeq, nuima maqsiq maqdawr-eu, ja bu ja doer-eu jeq, heu dawqtawvluf byaerdzae jir-awr, ngamaf nawq-eu lafkhoer daef-eu saflar zir-euq dzar dzaq-eu pawdzer ngamaf laejae-awr nae, yawmuiq jeq ngamaf sharpov-awr, yawmuiq jeq ngamaf mrnya ni Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Ngamaf Jarlif narhaq-eu baqda mirnae, nuima cawv-eu, ghaqdoer doer-eu, ghaq baq baq-eu, noeqshaq-eu nuima taqbi anr. Aerkhawfni ngamaf Jarlif narhaq-eu baqda mirnae, ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr, ngamaf Jarlif dawqkawq-eu yagaq-eu baqda mirnae, ngamaf-eu daefzir maqmuiq-eu jeq ngamaf lavpar nya. Yawqha-anr yawqha cawtser-awr nae, maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq nya, yawmuiq jeq mrpaq ghae jeq aqgeu jeq nya laer sharnoeq-awr nae, mrnya sharnya-awr, yawsanr jir lafkhoer huiqlar manrlar-eu, uqduq tanqnymr huiqlar manrlar-eu Kalizaq pyeufnya ni, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Shar-eu yawqjeq nav khoertav Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-e, yawqha nav Miqyaer bosav lawr.